Авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа федераци бюджетӗнчен республикӑна тата 323 миллион тенкӗ килмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ район тата хула ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура пӗлтерчӗ. Программа кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Республикӑри тӑхӑр муниципалитетра ҫынсене куҫарса пӗтермен-ха. Халӗ уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисене кайӗ. Шӑпах ҫакӑнта халӗ йывӑрлӑхсем. Пӗтӗмӗшле вара халӑхӑн 75 процентне ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран кӑшт ытларах ку. Михаил Игнатьев программӑна вӑхӑтра вӗҫлемелле терӗ. Мӗнпур майпа усӑ курмалла, вӑл шутра хатӗр ҫурт-йӗрте хваттерсем туянмалла. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин регионсенче бизнеса ертсе пымалли утӑмсене ансатлатма палӑртнине каларӗ. Ку ҫӗршыв правительствин хушӑвӗ. Ӑшӑ, ҫутӑ сечӗсен ҫумне васкавлӑ сыпӑнтарни, ирӗк паракан документсене хӑвӑртрах пани, тӗрӗслевсене чакарни ҫак утӑмсенчен хӑшӗ-пӗри ҫеҫ. Паян республикӑра строительство пуҫламалли документсене вӑтамран 81 кунра хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ, Раҫҫейре вӑтамран 100 кунра. Анчах ҫак тапхӑра тата та кӗскетме май пур. Тӗллев, 25 куна ҫитересси. Унсӑр пуҫне бизнесменсем валли вырнаҫтарнӑ информацие район сайчӗсенче курӑмлӑрах вырӑна лартма сӗнчӗҫ. Паян районсенчи бизнес-инкубаторсенче пӳлӗмсенчен ҫуррине ҫеҫ йышӑннӑ. Михаил Игнатьев ҫак кӑтартӑва ҫулталӑк вӗҫӗччен 80 процента ҫитермелле терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра бизнес-тытӑма вӑйлатмалли майсем татах пуррине палӑртрӗ. Ку енӗпе влаҫ органӗсен, предпринимательсен пӗрлешӗвӗсемпе хутшӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.